Hambai nok chubaui nok hambai khe tongdi. Kaitor bo naikhlai tongkho. Gama hwnya nang mang hambai tongkha. Ang kwrwi. Ta hai khainani. Tei kamnani bagwi ang aswk. Sir, tamni bagwi norok chubalaini bagwi ma phaikha? Puila hambai, chini media person sono. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni wngwi chini o Sipai Hawar GP eba Gram Panchayat, 2 number ward, obo Twisa Kwthang hinjago. O para o, o kami o chini takhuk Bahadur Debbarma. Bo bini umor aswk wngya kho, 47, 48 rok wngnai. Haiphano bini bo tini chini bini sak sori hamyani bagwi ma thwijakha. Chini Agartala GB sak hamnogo bo sak sori hamya wngwi khna kisu din age thwikha. Khna hwnkhe bini khakchangma panda ebo 13 din. Chwng saimamani hwnkhe borok nukhungo bwsai si bongni tamhinai income khlainai. Tabuk bong nok nukhungo kebo kwrwi. Ani gana nukha obo hwnkhe chini borok gwnang late Bahadur bini logi song. Bongni income kebo khainai kwrwi. Chwng khnaui borokno bini khakchangma panda eba bono logi rwtwi chwng kisa, chwng kwbang rwgwi phano mairung twirok simi chwng tini chubachu khaina hinwi phailaikha. Oro chwng phai manjak phikha ang niji Khowai Political District Working President Tipra Motha, Pritip Debbarma, tei ang logi phai manjak phikha chini 26 Asrambari Block Committee ni committee member chini takhuk Monoranjan Debbarma, tei Agri South Standing Committee ni committee member chini borok gwnang Sopon Debbarma, tei chini logi chini senior leader chini borok gwnang chini da Prosanto, tei o Sipai Hawar GP ni no chini takhuk Asif tongo, tei chini takhuk Manobendra, teibo tongo logi, ang jotono bumung kholiya, oro photo chwng nukna, chwng jotono, chwng kwrwi phano chwngbo kwrwi bisingtwi tini khairokma bisingtwi chini Tiprasa rokno chwng jotono rang kisa misa khairi, chwng obo haino chubachu khlai tongo, tei chwng bwskang dino chubachu khlainai hai hinwi chwng tini oro phaimani wngo.